T'as bien une chambre de libre chez toi, Ayakawa. Tu sauras tenir nos deux jeunes chiens fous en laisse. Tu me rends un sacré service. Moi, rends-moi ma tartine de compète. Je dis. D'accord. Saleté de légumes, dégagez! Non, la carotte. Pas la bouffe. Il paraît que ça rend aimable. Hé, je te parle. Je vois pas l'intérêt de tirer la chasse plus que nécessaire. Ouais, tu pues. Je vois pas l'intérêt de me laver plus que nécessaire. Le savon, ça existe. Ouais, parce que tu pues.